sinar. Sama aku juga teman-teman. Kemarin adikku yang terapi tapi dipicat. Langsung saja kita ke sana. Nah, ini tempatnya teman-teman. Terapi ini karena aku lagi sakit teman-teman, batuk pilek. Di sini tempatnya nyaman, seru, dan bagus. Banyak fasilitas. Ini adekku lagi dipijat dulu teman-teman. Aku yang disinar teman-teman. Fungsi sinar ini untuk mengencerkan dahak supaya batuknya berkurang.
kalian biar kita lebih semangat bikin videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.